Chwng se tre tre Tiprasa rokni bsingyo pho chwng se betha khe sni koknai nangmole chwng se first fosol ma chao Maharaj ni. Amo ya ang jotono sirim chumo bono je chwng 22 bosor, 23 bosor Gosiramo haphaio je Hajasora Kaskau bo jagao je Tripura rajyo, aro je ma tongphuo chwng mosto khokswi ha. Tongthing chathingyo kotok antrik wngye, malaria wngye, khiklo wngye, jater jat biaram bai thwiha, nok kham ha, hor kham ha, abodi mai pho thwiha. Abodi khe chwng tinio bing bai torture khemo bai, bazar nogor thang pho bua to amo bai, tinio rape khe ha, murder khe ha, chwng joto abo case wnglai andolon khelai phaio. Bar bar deputation khelai phaio. Abodi khe chwng asu jorao khokswimo tinio le chwng keha phiyokmo mai ha. Armi bari khe chwng chini Maharaj no khakchangmo sathai klaio. Ang bai chwng siyanai nangnai biskango pho je boro tinio pho chwng chini je Tripura rajyo o sorkar, bibinno sorkar tongo. Are pho sorkar ni daitto tongo. Boro je agreement ni mutabek o tinio kam phong ya ang khobor maiha. Mam khe bangma jaga o ang thangmon jorao report maimo khe nano aro agreement o semo tongo je 5000 cash dole per month ma abo pho regularly maya. Adale 10 month rao, 7 month rao kapaiha, ar pho maya. Abo to monthly ma 2 year ration free semo tongo. Abo to mai khna khub somboto. Aboni bade o nangni agreement o semo tongo 4 lakh deposit, fixed deposit ni kauma. Aboni bade o nangni ro nok tanmani three installment khe mai anima. Er pore khe nangni nok boro je tangthio ro je nangni settlement center o road communication lama je klunglai anman bo e lama, twi ni bebosta, current ni bebosta, Anganwadi center, primary health center, community hall, ta sarao Central Model School, Eklavya Dima, abdima rokni sakmo rok tongo. Hinkhe nangni tre aro sebo chwng kwrwi phi phono agriculture land ni kok pho chwng salaimo pho tongo. Abdima rok tinio chwng nai naimi aro je agreement o semon mutabek khe 18 month, mane 1.5 bosor ni bsio resettlement complete ongma kok. Agreement ni part of the agreement. Kintu corona virus bibinno bahana khe sorkar tini jorao pho 2 bosor thak yang tha, norokno settlement complete kheya, jaga shifting shifting kheya, tini o pho onek problem dekhai tongo, ebong jaga brang je jaga o first selection mo 21 ta place o brang identify kheya state government ebong nangni leader rok both side agreement kheye je 11 ta place o first je identify mo, approve mo, abo jaga o tini o tongya. Mamo e Mizo Convention bai Nagorik Moncho ni karono brang saha Monu Soilingta je jaga asu jaga kahama chini borokno aro hajar family twimaio. Er Tripura sorkar bai puila salai phu agree wnglaimo, written approve mo, kintu tini aro nok phama pho tangya. Je jaga o Nandiram Bikramjoy aro pho prai 500 300 poribar tongwi aro pho twiya. Khe tao ma khe ha, nrano jaga sro shifting khe kheye, miya khe ang no Omorpur o. Jekhane jaga available, aboro khe twiya, jekhane jaga problem, aboro khe thang twi mani hiye, chwng bai chwngno bale re ma policy brang rai tongo. Aro bai abdi rok pho chwng mchiyanai nangnai. Sorkar no chwng abon bai no nangni problem no chwng mchiyanai man bai no miya khe pho ang Thadukla o thaha, Bandarima o thaha, Kaskau thaha, Naisingpara, pore Asapara pa jaga o ang thangye nangni leader rok bai kau salaiha. Onek problem tongkho tao pho, onek agreement ni, part of the agreement ni kuno implement, proper implement wngya wng tongo. Abon bai ye chwng sorkar bai pho salai ma hiye chwng ready tongo, ebong chini Maharaj sob somoi salai phano tongo, miya 5 tarik o pho meeting khemo brang cancel khe ta 12 tarik khe. Khe 12 tarik o chwng thangmaya, ma wngkhe 12 tarik o chini Astabolo keha gathering o ma program tongo. Hingkhe abo somoi se brang date fix kheye chwngno aboro pho thangmaya ma khe o, jate state sorkar chini thio chwng jodi proshno khe khe brang jobab rimaya, abo jobab rimaya wngthok hiye, mane brang proshno ta khe phaithok rogo. Are hiye chongmon karono date pisaiye ma khe ha 12 tarik o, je somoyo chwng thangmaya, abo somoyo brang date fix khe. Jodi se aro thangming khe ang sanai, bo settlement pang bai complain wngya tong Tripura sorkar no ang sanai, ba Maharaj bo sanai hiye ang chong tongmani, mane miya o 5 tarik, tini jodi miya o no, miya o jodi se meeting khe, bo issue rok no ang twi sanai, mami cash dol nangni 5000 per month ma tongmai ang to, bo to nini agreement ni rang se tong to, aborok no twi sanai himono meeting cancel khe. Khengba ye tini o nang bai malai ha, bari kha khe bo tongthokmo, kha khe bo kha khammo, are pho ta ole nang Tripura ni keha na pho basinda modinyo nrao ro no ma tongnai. Akhe tre moha ang nangno sirim chungo, onek somoi nangno misguide khe o. Jemon ha ni bicharo ADC elaka o tongnai khe, chwng ADC sorkar chini concurrence power tongo, je state government land diversion kheye bo jagao twinai, bo jagai twinai hinpho, jodi se chwng approve kheyang khe abo brang twini hinbole twi pai maya. Abodima rok nang siyanai nangnai. Abodima chini borok no feel te o tao. State government se je kuno khemayo, state government se je khenimo khemayo. Are hiye chwng tong, are hiye borok no bujai feel te o nangno. Ambai ta phila di, state government bo Tripura sorkar bo tre 2-3 mas ni bisingo nangno settlement complete pho khemaya. Ebong aro nangni enrollment ni kok samo tong. Part of the agreement bo to as a citizen of India, nang Bharat ni keha nagorik modei, nrao nangni vote adhikar tongnai, right to vote. Nang joto vote mani abo jethani sekhani nang jaga place thir wngpai khe nrao vote marinai abo nichit khe tongni nang wanani nangya aboni bai. Are pho tinio nang tongthai thir kwrwi wngkhe nang bukti vote rinai, bukti part number o, bukti ward number o, bukti village council under o, abodi rao problem tongo. Aboni bai se nrao no tao je chini roni leader rok nrao no bul mistake khe ha BJP bai ang sai no sa rao je nrao aro thangye case khe ha electoral roll o chono ensure khe to village council election o, kintu village council election o bekhe ensure khe nai je jaga o nangni resettlement se complete wngya kho, je jaga o nang resettlement complete wngya khe bukti village council o nang bukti part ward number o bukti ward number o vote rinai. Nangni electoral roll se kapaya kho. Out of 22,000 o se only 6,000 cho se nangni enroll wngkho. Baki onek 16,000 twi se enroll wngya kho. Tao nang Aadhaar se bupaya kho. ROR o se kaya kho. Nani voter ID card se wngpaya kho. Abodi mak bangma somoisa tongmon bai ang noha nangni problem state government khe tomse nangno 1.5 bosor, 2 bosor nangno ma kam khe tomi. Akense ID card bupaye, photo bupaye, roni ROR o kariye, sob kisu khemai khamu, kintu state government pom delay khe tomi, abo chinthi proshno phaio. Nrao phom chini nangnai abodi marao. Amo ye takhurao tini ro ang bang kok sani khaiya, nangni somoisa chwng no, angni jaga jaga o chwng twi rok bebosta khenma, bibinno nangni osubida no chwng naiye tao samung tanma baye, ADC haphang wi pho chwng nangni baye, already chwng 40 lakhs sanction khe ha. Maharaj ni adesh bai, Maharaj ni order bai chwng sanction khe ha. Nang chwng ta kam suru khe nai. Start khe do. Ambo ye bodirao, bodirao chwng nangni, chwng le nangni bagwi puila o pho Maharaj je kau samodi, chwng abodi khe o, ebong chwng chini jati no mani dukari phini. Ebong ang nije khud nang joto sio, na ano to sio, ang to nang bai para sampha. Nang to ano prai borok no sio, bo to batam batam kaham khe sio. Ang thiju kam tangjao bo. Ma phang kamo? He? He. Ang thiju phaijao bo to kaham khe sio. Ei somoyo je YBA khe ang YBA NGO ni president wng somoyo pho msa andolon ma khele ha. Ang nijer khud msa nang bai combine khe nangni leader bai Bruno song, Soibonga song, tini jang chini taku Laldin Liana song joto tre leader rok bai, even Elvis, tini to bung to BJP, matam Mizoram re thaha. Elvis Chorki, he is one of my friend actually. And bung bai to tre close. Abodi khe airport o samung tanglaimo, ang no to nang joto sio. Ebong onek somoyo chwng nangkhru laiye kam tanglaimo bai no tinio nangni bo epho ek somoyo ang Maharaj ni first thamphu pho nangni issue no twi no ma thango. Abodi rok bangma samung tang salai phaimon bai na ang no nichoi sinai.